Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Allah taalaye uggwá koumoré emtihán goré. Añáráre Allah taalaye híjorot ibár zoriya gunáttu maf saibár mouka diyé. E maf saibár mouka ibáre zodi añára zaya gorí dóile, Allah taalaye Kuran Majidor mazé areggwá ayat hoiyé dé, añára íbar matahátor mazé fori dóngco ói zaiyum boi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Tuáñra zodi añár neemotor cúkuriya goijjó dóile, aññí tuáñrar neemotoré barái diyum. Zodi añár neemotoré inkar goijjó dóile, tuáñralla bóli codid azab entezaror mazé asé. Aijjar dinor mazé kemfor hálotor uzu sailé añára emtihánor uottú guzorir. E hálotor mazé añárar gura báindor telenore golot estemal gorí nizor koumoré borbad dibar fisali foijjé. Añára tarár uore biccác gorí, taráre buzái hoilé buzíbo. Tuñí soó, tuáñr zoriya somazor hodún fuain hóraf hotá mugór mazé aner. যুবক, আজকে তোমাদেরকে বলি, তুমি যদি মুসলমানের সন্তান হয়ে থাকো, তুমি যদি মুসলমানের সন্তান হয়ে থাকো, তাহলে আজকে তোমাকে এই চিন্তা করতে হবে, এমন কাজ আমি করব না যেই কাজের জন্য আমাকে মৃত্যু পরবর্তী জীবনে আমাকে গুনাহ পেতেই থাকবো, পেতেই থাকবো, এই কাজ আমি করব না। এটা মুসলমান, এটা হলো মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামের কলিজার টুকরা উম্মত, এটা হলো উম্মতের পরিচয়। Añárar bútore endilla zohín fuain ókkol asé, zennínor zahanotore añára sóhi estemal gorí zani dóile, e koum ibáre añára tarár zoriya muúmikká loi zai fariyum. Aijja tarár zahanot zodi golot estemal ór en hoó dóile, tarár zoriya cúdu te borbad óibo de no, bolke fura koumor fuain borbad óibo. Zoif hádisor duara sabit asé de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الغناء ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء الزرع. Areggwá hádisor duara yiáno asé de ki, كما ينبت الماء البقل. Endilla yó rewayotor mazé asé. Tóile hádis ibár duara yián buzá za de ki, gina hoó de íba endilla ekkán jinis ziyáne kolobor mazé nefaki foida goré. Ze hóraf hotá fúnonor zoriya kolobor mazé hóraf hóraf guman ókkol aiyé, hóraf hóraf báfani ókkol aiyé. Ótolla añárar gura gura báin inore, itarar eskil inore añára gom zagar mazé estemal goríbolla taráre modot gorí. Kessú golot lidar ókkol, becdari lidar ókkole tarár fúañti sóbi marer, taráre báhba der, tará loiyóre dhoóñr dhoóñr kepcon lekér, zennine fura koumore misgaid goríbo, hóraf fótor torof loi zaibói goi. Añára koumor fuaindóre golot estemal nogoríyum, nize golot rastat zaileyó areggwá báiyore golot rastat no nizaiyum. Añára zará lidar mani, aijjar dinor mazé tará hákikotor mazé sekularizmor torof giyé goi. Din Islamore tará hákikotor mazé nosá, mugóttun musolman nam tákileyó tarár dilor mazé demokretik sistemore biccác goróinna, ziyán kufuri. Allah taala Kuranor mazé hoó de, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Areggwá ayator mazé, فأولئك هم الظالمون. Areggwá ayator mazé hoó de, فأولئك هم الفاسقون. Yáni ítara kafer, ítara zalem, ítara fasek. Ze tará Allar zominor mazé Allar Kuranor rul loiyóre hókumot nogoré. Tóile añára en lidaror honó sát don añárálla munaseb noóibo. Ze lidar ókkol kelamullare inkar goré, añára en lidar ókkolore honó sát don honótte añárálla bála noóibo, natija bála no nilibó. Ze tará niki añárar koumolla bóliyore munaseb lidar noó, Allah de Allar Rosulor torikare folo nogoré. Hoyek din ageyó dhoóñr uggwá konfarens óiye. Beci dukkór sáñte yián huá foredde ki, maiyafuaindóre moóntu loi zai diyé, ziyán beci golot. Hádisor mazé asé de, ó koum dóngco, ze koumor rahbar maiyafuain. Ó koum dóngco, ze koumor rahbar maiyafuain. Añárálla bóliyore behtor fót óilde Kuranor fót, hádisor fót, ziyán Rosul sallallahu alaihi wasallame añáráre dahái di giyé goi. Ótolla añárar koumore misgaid noóibolla bóli añáráttu sóhi lidarcipore tuli zana foribó. E koum golot fótor mazé nozaibólla bóli sóhi manúicottú moóntu ai hotá hoói fara foribó, tarár edvokesi gorí fara foribó. Aññí onoráre aiyédde tuáñráttu húciyari gorí, mustakbalot tuáñráttu basi faribólla yó óite toiyari loibar dawot diyére añár bidiyóre yián mazé céc gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ei Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu ekkán tariki hotá hoiyé, "نحن قوم أعزنا الله بالإسلام", añára eén uggwá zati, ze zatire Allaye Islamor maiddome sommanito goijjé. Zodi añára somman yíanore Islam bad di zodi añára tuaidde óile, Allah subhanahu wa taala añárare beizzoti goríbo, opoman goríbo, osommani goríbo. Asóle ze hotágan hoiyé Hozorot Umar rodiyallahu taala anh, yían tariki hotá. Yían asóle bastob hotá. Añára duniyair mazé somman tuai Islamore bad diyóre. Kokóno añára somman no faiyúm, zotodin foijjonto Islam yíanore Hozorot Umar, tar songi sahabaye keramor moto mozbut gorí no dóri. Pakistanor cáyer Allama Iqbal rahimahullah ibáye hoódde, "وہ زمانے میں معزز تھے مسلماں ہو کر، اور تم خوار ہوئے تارکِ قرآں ہو کر۔" Hoódde ói zomanar mazé, yáni sahabaye keramor zomanar mazé añára sommanito accílam, musolman boniyóre, ki añára óite, onora óite, sára duniyar musolman ókkol beizzoti óir, Kuranore sári diyóre. Kuran mani óilde Islam. Ei Islamore zodi añára bad didde óile, añára zaga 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 cóñço óiyum. Añárar ekkán zimma asé, yían óilde تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Bála hamor, mane, hukum gorón, buraittú rukón. Yían nobi ókkolor ham. Nobi furai zaigói baade, duniyattú zonor baade, ummot, íbar ummotore ham yían gosá diye, añára óilam de íbar ummot. Mane bála hamor dawot, bura hamottú rukón. Yían nobir ham, nobir ham yían añára diye de yíanolla. Añára yó bála ummot bonni de. Tóile añára bála bonon. Ín manúic dhoóñr dhoóñr cúndor cúndor, beci nas gan zane, en ten beci zane de yíanolla khaira umma en no. Kiyólla khaira umma de? Ítara bálai torof maincóre dawot de, buraittú maincóre ki gore? Yíanolla añára khaira umma bonni de. Buraittú, ehón burai ki? Bálai ki? Burai óilde Allah subhanahu wa taala ze ziníccúnottú añáráre mana goijjé no goríbolla, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádisottu añára ziín zani fari no goríbolla mana, ín óilde beggún bura ziníc, ínottú dure tákon, ínottú maincóre dure rakón. Ínottú zodi añára nize dure táki faijjí de óile, ar zonoré dure rakí faijjí de óile, ar nize bála ham ókkol nize gorí faijjí de óile, ar zonoré bála hamor dawot di faijjí de óile, aññí khaira umma de. Aññí oinno oinno ummotottú aró afzol de. Noóile aññí afzol boni no faijjúm. Añáre ziyánolla afzol hoiyé, bála hamor hukum, buraittú rukón, yían zodi añára ummot, ummote Muhammadottú no tákile, te añára ar khaira umma óinne. Khaira ummote bála hamor torof dawot dile buraittú rukíle óidde. Étolla añára fottí ekzonor gaa loiyóre, lou loiyóre, mane sinta báfa loiyóre, yían biyáñi zaga foribó de kiyá hoilé, añára nize bála uggúa manúic óiyum, zibáye Allar hukumor honó dóronor ulda no goríbo, nize somazor uggúa model óiyum, zibáye somazor mazé honó dóronor characterless honó ham no goríbo, ziyánor dara íbar tuáñragan, cuñçigan honikka mane nerai no fare. Eén honó hamor mazé añára córik no óiyum, ziyánor dara tuñí zindigi bór black ói boi tákiba. Tuáñra dekór, recently dekór, yá dekóra, hoñtté hoçé ki goijjíl, yían loiyóre baáre honikka nelibar honó zu nái ehón. Étolla bazi ól, kúb beci zoruri nizoré sáf sutura rakón. Zeéngorí faro eéngorí nizoré sáf sutura rakíbolla kucíc goríba. Allah taala ar Rosul sallallahu alaihi wasallam ze somosto ziníc ottú añára mana goijjé, ziínoré haram hoiyé ba mokruh tahrimi hoiyé, ziníc iínoré añára dur fari dur kucíc goríyum, iínot no lagibólla, iínottú dure tákibolla.